Hari ini, saya ingin berkongsi firman Tuhan dengan Anda di bawah subjek Naik ke Surga ketika hidup akrab dengan Tuhan. Kita semua ingin kembali ke kerajaan surga. Tiada keraguan, kita semua ada pengharapan surga itu, betul? Agar kita dapat pergi ke surga, kita harus menjalani kehidupan iman seperti Henok, Nuh, dan Abraham yang hidup akrab dengan Tuhan supaya kita dapat naik ke surga. Hari ini, melalui sejarah nenek moyang iman yang naik ke surga setelah hidup akrab dengan Tuhan di bumi, marilah kita belajar kebijaksanaan untuk pergi ke surga. Marilah melihat buku Kejadian bab 5. Buku Kejadian bab 5 ayat 21. Setelah Henok hidup 65 tahun, lahirlah baginya Metusala. Selepas kelahiran Metusala, Henok hidup akrab dengan Tuhan selama 300 tahun dan dia masih dikurniai anak-anak lelaki serta perempuan yang lain. Di sini, tertulis bahwa Henok hidup akrab dengan Tuhan. Ayat 23. Jadi, Henok hidup selama 365 tahun. Henok hidup akrab dengan Tuhan, dan sesudah itu, gaiblah Henok, kerana Tuhan membawanya pergi. Bahagian penting di sini adalah, dia hidup akrab dengan Tuhan. Pasti ada sebab, Tuhan mencatatkan sejarah seorang manusia yang hidup akrab dengan Tuhan dan naik ke syurga dalam buku Kejadian bab 5. Jika Anda berfikir tentang ayat itu, hidup akrab dengan Tuhan, secara harfiah, maksudnya, hidup akrab bersama-sama Tuhan. Bagaimanakah kita dapat memahaminya secara rohani? Apabila kita teringat tentang sejarah Henok yang hidup akrab dengan Tuhan dan naik ke syurga, atau sejarah Abraham dan Nuh yang hidup akrab dengan Tuhan, kita dapat mendefinisikan hidup akrab dengan Tuhan sebagai mengikuti teladan Tuhan. Kita yang hidup pada akhir zaman juga harus hidup akrab dengan Tuhan untuk memasuki syurga. Bagaimanakah kita dapat melakukannya? Marilah kita mendapat kebijaksanaan daripada Yesus dalam buku Yohanes bab 13. Buku Yohanes bab 13 ayat 15. Sebab aku telah memberikan suatu teladan kepada kamu, supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah kuperbuat kepadamu. Yesus berkata, sebab aku telah memberikan suatu teladan kepada kamu, supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah kuperbuat kepadamu. Jika kita berkata bahwa kita hidup akrab dengan Yesus dan hidup akrab dengan Kristus Ansanghong yang datang dengan nama baru Yesus dan Ibu Yerusalem, kita harus mengikuti teladan mereka di Sion. Hanya selepas itu, kita boleh berkata bahwa kita hidup akrab dengan Tuhan dan memasuki kerajaan syurga. Alkitab mengajar kita tentang itu. Marilah mengenal pastikannya dalam buku Wahyu bab 14. Buku Wahyu bab 14, ayat 3. Mereka menyanyikan suatu nyanyian baru di hadapan takhta dan di depan keempat makhluk dan tua-tua itu. Dan tidak seorang pun yang dapat mempelajari nyanyian itu selain daripada 144,000 orang yang telah apa? Yang telah ditebus dari bumi itu. Mereka adalah orang-orang yang tidak mencemarkan dirinya dengan perempuan-perempuan, kerana mereka murni sama seperti perawan. Mereka adalah orang-orang yang mengikuti anak domba itu kemana saja ia pergi. Di sini, anak domba merujuk kepada Yesus, betul? Alkitab berkata bahwa kita harus mengikuti Yesus kemana sahaja dia pergi. Maksudnya kita harus mengikuti setiap teladan yang ditunjukkannya kepada kita. Betul? Memandangkan kita mengikuti teladan Kristus dalam segala hal, Alkitab berkata, mereka adalah orang-orang yang mengikuti anak domba itu kemana sahaja ia pergi. Mereka ditebus dari antara manusia sebagai korban-korban sulung bagi Tuhan dan bagi anak domba itu.
Orang yang dapat mengikuti Tuhan kemana sahaja Dia membawa mereka. Mereka ini orang yang mengikuti setiap teladan Yesus. Terdapat banyak agama dan gereja yang mendakwa bahwa mereka mempercayai Tuhan. Antaranya, agama atau gereja apakah yang hidup akrab dengan Tuhan? Mereka ialah orang yang mengikuti setiap teladan Tuhan. Tidakkah Anda setuju? Orang seperti ini berkelayakan memasuki kerajaan syurga. Alkitab membuktikannya. Alkitab memberitahu kita bahwa orang seperti ini ialah orang yang hidup akrab dengan Tuhan. Oleh itu, hari ini, marilah kita memeriksa diri kita untuk mengenal pasti sama ada kita hidup akrab dengan Tuhan atau tidak, melalui beberapa ayat Alkitab. Marilah kita mengenal pasti jika kita hidup akrab dengan Tuhan, ataupun kita sedang hidup akrab dengan pendapat dan perasaan kita sendiri. Marilah memeriksa diri kita melalui Alkitab. Apakah jenis teladan yang telah Kristus berikan kepada kita supaya kita dapat mengikutinya? Marilah pergi ke buku Lukas bab 4, ayat 16, dan mengenal pasti sama ada kita hidup akrab dengan Tuhan. Buku Lukas bab 4, ayat 16. Ia datang ke Nazaret, tempat ia dibesarkan, dan menurut kebiasaannya, pada hari Sabat. Dalam sistem mingguan moden, hari Sabat ialah hari apa? Hari ketujuh, hari Sabtu. Pada hari Sabat, ia masuk ke rumah ibadat, lalu berdiri hendak membaca dari Alkitab. Kepadanya diberikan kitab Nabi Yesaya, dan setelah dibukanya, ia menemukan nas, di mana ada tertulis, Roh Tuhan ada padaku, oleh sebab ia telah mengurapi aku, untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin, dan ia telah mengutus aku, untuk memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan, dan penglihatan bagi orang-orang buta, untuk membebaskan orang-orang yang tertindas, untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang. Kemudian ia menutup kitab itu, memberikannya kembali kepada pejabat, lalu duduk, dan mata semua orang dalam rumah ibadat itu tertuju kepadanya. Antara banyak teladan yang telah Yesus tunjukkan kepada kita, dalam buku Lukas bab 4 ayat 16, kita dapat menjumpai teladan menyambut hari Sabat. Hidup akrab dengan Tuhan bermaksud mengikuti teladan Tuhan. Yesus yang datang ke bumi ini pada 2000 tahun dahulu dan Kristus yang datang kali kedua pada zaman Roh Kudus menunjukkan kepada kita teladan menyambut hari Sabat. Kristus telah memberikan teladan menyambut hari Sabat. Pada hari apakah kita harus menyembah Tuhan untuk hidup akrab dengan Tuhan? Bukankah kita harus beribadah pada hari Sabat? Inilah iman orang yang hidup akrab dengan Tuhan. Hari ini, semua gereja berkata bahwa mereka hidup akrab dengan Tuhan. Namun, jika mereka tidak mengikuti teladan Tuhan, kebenaran Tuhan, dan perjalanan Tuhan, mereka tidak boleh berkata bahwa mereka hidup akrab dengan Tuhan. Bahkan dengan kebenaran hari Sabat yang mudah tetapi penting, kita dapat membezakan gereja yang hidup akrab dengan Tuhan daripada gereja yang tidak berbuat demikian. Jika sebuah gereja mengikuti teladan yang telah Yesus Kristus berikan kepada umatnya, pastilah gereja itu hidup akrab dengan Tuhan. Dengan kenyataan yang begitu mudah, kita mesti mencari gereja yang menyebut hari Sabat. Orang yang hidup akrab dengan Tuhan boleh naik ke surga. Hidup akrab dengan Tuhan merupakan misi gereja yang didirikan oleh Tuhan. Kita dapat memahami ini melalui ajaran-ajaran Alkitab. Gereja yang mengingati dan menguduskan hari Sabat ialah gereja yang hidup akrab dengan Tuhan. Ada banyak gereja
seperti pasir di tepi pantai. Antaranya, gereja apakah menyambut hari Sabat? Gereja Tuhan. Walaupun ramai orang mengabaikan hari Sabat dan memilih ibadah hari Ahad, kita tidak boleh mengabaikan Tuhan. Kita tidak boleh mengabaikan teladan dan ajaran yang telah Tuhan berikan kepada kita. Kita harus hidup akrab dengan Tuhan. Bahkan seluruh dunia mengabaikan Tuhan, kita mesti hidup akrab dengan Tuhan sampai akhir. Mengingati kenyataan bahwa hidup akrab dengan Tuhan adalah mengikuti teladan Tuhan, marilah pergi ke buku Lukas, bab 22, ayat 7. Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, yaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes, katanya, "Pergilah, persiapkanlah perjamuan Paskah bagi kita supaya kita makan." Inilah kejadian Yesus menyambut Paskah. Yesus telah memberikan teladan menyambut Paskah. Orang yang hidup akrab dengan Tuhan harus melakukan apa? Mereka juga harus mengikuti teladan Yesus. Mengapa? Karena Yesus berkata, "Sebab aku telah memberikan suatu teladan kepada kamu, supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah kuperbuat kepadamu. Aku telah menunjukkan suatu teladan kepada kamu, supaya kamu juga berbuat sama." Sebenarnya, Yesus tidak perlu menyambut hari Sabat dan hari Paskah, ataupun dibaptis untuk pergi ke syurga. Tidakkah Anda bersetuju? Tetapi mengapakah dia berbuat demikian? Baptisan juga adalah untuk pendosa. Adakah Anda berpendapat bahwa Yesus berdosa? Dia tidak berdosa. Walaupun dia datang dalam badan manusia, Alkitab membuktikan bahwa dia tidak berdosa. Jadi mengapakah dia dibaptis serta menyambut hari Sabat dan hari Paskah? Kita harus memikirkan ini dengan teliti. Dia melakukan semua ini, berkata, "Aku telah memberikan suatu teladan kepada kamu, supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah kuperbuat kepadamu." Jika kita hidup akrab dengan Tuhan, kita harus melakukan apa dalam kehidupan iman kita? Kita harus mengikuti teladan yang Tuhan berikan kepada kita. Kita harus mempraktikannya. Itulah sebabnya dalam buku Lukas bab 22, ayat 7, Yesus menghantar murid-murid tersayangnya, Petrus dan Yohanes, untuk menyediakan Paskah. Jadi, kita harus mencari apakah jenis gereja yang menyambut Paskah, yang disambut oleh Yesus dan Rasul-Rasul. Marilah melihat betapa banyak Yesus mementingkan Paskah. Ayat 9. Kata mereka kepadanya, "Di manakah engkau kehendaki kami mempersiapkannya?" Jawabnya, "Apabila kamu masuk ke dalam kota, kamu akan bertemu dengan seorang yang membawa kendi berisi air. Ikutilah dia ke dalam rumah yang dimasukinya, dan katakanlah kepada tuan rumah itu, 'Guru bertanya kepadamu, di manakah ruangan tempat aku bersama-sama dengan murid-muridku akan makan Paskah?' Lalu orang itu akan menunjukkan kepadamu sebuah ruangan atas yang besar, yang sudah lengkap. Disitulah kamu harus mempersiapkannya." Maka berangkatlah mereka, dan mereka mendapati semua seperti yang dikatakan Yesus kepada mereka. Lalu mereka mempersiapkan Paskah. Ketika tiba saatnya, Paskah ada tarikh dan masa sambutan. Betul, Yesus duduk makan bersama-sama dengan rasul-rasulnya. Katanya kepada mereka, "Aku apa? Aku sangat rindu makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu sebelum aku menderita." Paskah ialah ketetapan yang mengandungi suatu maksud yang sangat penting dalam kerja penebusan Tuhan. Dia berkata, "Aku sangat rindu makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu." Marilah melihat ayat 17, apakah jenis janji yang dia ingin berikan kepada kita pada hari Paskah. Kemudian ia mengambil sebuah cawan, mengucap syukur, lalu berkata, "Ambillah ini dan bagikanlah di antara kamu, sebab aku berkata kepada kamu, mulai dari sekarang ini, aku tidak akan minum lagi hasil pokok anggur sampai kerajaan Tuhan telah datang." Lalu ia mengambil roti, mengucap syukur, memecah-mecahkannya, dan memberikannya kepada mereka. Katanya, "Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Demikian juga dibuatnya dengan cawan sesudah makan. Ia berkata, "Cawan ini adalah apa? Adalah perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu." Apakah jenis perayaan yang telah Tuhan berikan kepada semua manusia?
Itulah hari Paskah, dan Dia memberikan teladan kepada kita mengenai cara untuk menyambutnya. Namun, pada abad keempat, tahun 325, hari Paskah, kebenaran kehidupan, telah dimasukkan melalui Majelis Nikia. Gereja-gereja kini tidak mengikuti ajaran-ajaran Yesus, tetapi menerima ajaran-ajaran organisasi yang memasukkan hari Paskah. Oleh sebab itu, gereja yang mengikuti teladan Tuhan adalah kecil, dan bilangan gereja yang tidak mengikuti teladan Kristus adalah banyak. Hal ini telah diramalkan dalam buku Matius bab 13. Kalian semua, Anda mengetahui lalang di padang, betul? Walaupun orang tidak menjaga lalang, lalang tumbuh dengan subur. Namun, gandum memerlukan usaha kita. Kita perlu mengairinya mengikut musim, menyuburkannya, dan menghilangkan hama pemusnah. Jika kita tidak melakukan semua perkara ini, gandum tidak dapat tumbuh dengan subur. Inilah hukum alam semula jadi. Lalang tumbuh dengan subur, walaupun kita tidak menjaganya sama sekali. Kini, lalang banyak tersebar di bumi ini. Mereka meliputi seluruh padang, dunia ini. Namun akhirnya, pada waktu menuai, Tuhan akan mengumpulkan semua lalang dan ikat berbekas-bekas untuk dibakar dan mengumpulkan gandum ke dalam lumbung syurgawi. Tidakkah Tuhan berkata demikian? Pada akhir zaman, walaupun semua orang mengabaikan ajaran-ajaran dan teladan Tuhan, apakah yang harus kita lakukan? Kita harus mengikuti teladan yang telah Tuhan tunjukkan kepada kita. Marilah melihat ayat 20 sekali lagi. Demikian juga dibuatnya dengan cawan sesudah makan. Ia berkata, cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu. Tuhan mengumumkan kebenaran perjanjian baru pada hari Paskah. Kita adalah gerejanya dan anak-anaknya. Sudah tentu, kita harus mengikuti teladannya. Kini ada banyak gereja di bumi ini. Antara banyak gereja, gereja apakah menyambut hari Paskah yang Yesus sangat rindu makan bersama-sama murid-muridnya? Gereja apakah yang mengikuti teladan Kristus menyambut hari Paskah? Kita harus mengenal pasti hal ini. Apakah yang akan berlaku kepada orang yang menyambut hari Paskah? Mereka akan naik ke surga, seperti Henok dan Elia, karena mereka semua hidup akrab dengan Tuhan. Hidup akrab dengan Tuhan bermaksud hidup akrab bersama-sama. Hidup akrab bersama-sama bermaksud mengikuti teladan-teladan Tuhan dan mempraktikannya. Sekarang kita telah mengetahui hari Sabat dan hari Paskah. Ialah teladan-teladan yang harus kita ikuti. Marilah mencari satu lagi. Marilah pergi ke buku Yohanes, bab 7 ayat 2. Ketika itu sudah dekat hari raya orang Yahudi, yaitu hari raya apa? Hari raya Pondok Daun. Apabila kita membaca ayat 14, tertulis bahwa waktu pesta itu berlangsung. Ayat ini menunjukkan pesta perayaan Pondok Daun sedang berlangsung. Apabila kita pergi ke ayat 37, dan pada hari terakhir, yaitu pada puncak perayaan itu, perayaan Pondok Daun, Yesus berdiri dan berseru, "Barang siapa haus, baiklah ia datang kepadaku dan minum. Barang siapa percaya kepadaku, seperti yang dikatakan oleh kitab suci, dari dalam hatinya akan mengalir aliran-aliran air hidup." 2000 tahun dahulu, Yesus datang ke bumi ini dan memberikan teladan menyambut perayaan Pondok Daun. Ada hari Sabat, hari Paskah, dan perayaan Pondok Daun. Ada satu gereja yang mengikuti semua teladan ini. Apakah gereja itu? Gereja Tuhan. Gereja yang kita miliki ialah gereja yang didirikan oleh Yesus Kristus. Gereja yang telah Tuhan pulihkan pada zaman Roh Kudus. Kita sedang mengikuti semua ajaran dan teladan Tuhan. Gereja Tuhan akan naik ke surga seperti Henok yang hidup akrab dengan Tuhan. Gereja Tuhan ialah tempat di mana
semua orang yang akan naik ke surga berkumpul. Yesus mahu murid-muridnya memberitakan Injil di Samaria dan bahkan ke hujung bumi. Marilah pergi ke buku Matius bab 28, ayat 18, dan mengetahui apakah jenis Injil yang Dia mahu kita beritakan. Yesus mendekati mereka dan berkata, "Kepadaku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus." Bahagian seterusnya penting. "Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu." Kita harus mengajar mereka dan membiarkan mereka melakukan segala sesuatu yang telah Yesus perintahkan kepada kita. Kita harus berbuat demikian kepada semua bangsa. Kehendak siapakah itu? Kehendak Tuhan. Hal ini kerana melalui jalan ini, semua manusia dapat menerima keselamatan. Namun, apabila Anda melihat gereja-gereja sekarang, berapa banyak gereja melakukan segala sesuatu yang telah Yesus perintahkan kepada mereka? Jika kita mempertimbangkan beberapa perkara yang telah kita pelajari pada hari ini, kita dapat mengetahui gereja apakah yang melakukan dan mengajarkan segala sesuatu yang telah Tuhan perintahkan kepada umat-Nya. Sekarang kita dapat membezakannya sepastinya, bukan? Kerajaan syurga yang kekal semakin dekat, sangat dekat. Memikirkan kerajaan syurga, kita harus hidup akrab dengan Tuhan lebih-lebih lagi, supaya kita dapat naik ke syurga seperti Henok, menerima testimoni, "Kamulah orang yang menggembirakan Tuhan." Untuk berbuat demikian, kita perlu memahami dengan betul apa yang diajar, yang diperintah, yang diminta oleh Yesus kepada kita untuk mematuhi, supaya kita, semua anak-anak Sion, dapat hidup akrab dengan Tuhan setiap hari. Ada gereja yang tidak terkira bilangannya di sekitar kita, betul? Marilah kita berfikir, antara perkara yang telah Yesus perintahkan kepada kita, apakah yang mereka sedang ikuti? Hari ini, marilah berfikir tentang hal ini yang berkaitan dengan hari Sabat. Hari Sabat ialah kebenaran yang Yesus sambutkan sebagai teladan. Namun, adakah apa-apa gereja yang menyambut hari Sabat? Tidak ada gereja kecuali gereja Tuhan. Sesetengah orang berkata, bagaimana pula dengan gereja Seventh-day Adventist? Namun, gereja itu tidak menyambut hari Sabat secara betul. Mereka mula beribadah dari hari Jumaat. Kita tidak boleh berkata bahawa mereka menyambut hari Sabat. Selain itu, pada hari apakah kebanyakan gereja Kristen beribadah? Mereka beribadah pada hari Ahad, yang bukan hari Sabat juga. Ada gereja mengikuti ibadah hari Jumaat. Ada gereja mengikuti ibadah hari Ahad. Bagaimana pula dengan kita? Kita beribadah pada hari ketujuh, mengikuti ajaran Tuhan. Ingatlah dan kuduskanlah hari Sabat. Inilah jalan iman yang mengikuti teladan Yesus secara betul. Bagaimana pula dengan hari Paskah? Kini, Anda tidak dapat menjumpai apa-apa gereja yang menyambut hari Paskah. Dalam muka surat terakhir Injil, Yesus memberi kita permintaannya yang terakhir. Pergilah kepada semua bangsa dan mengajar mereka supaya mereka boleh melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Apabila kita melakukannya, seluruh dunia akan mendapat keselamatan. Namun, semua ajaran ini telah diabaikan. Hari Sabat, adakah ia dialu-alukan? Tidak. Hari Paskah, adakah ia dialu-alukan? Tidak. Bagaimana pula dengan perayaan Pondok Daun? Ia ditolak juga. Manusia mengabaikan kepunyaan Tuhan. Itulah sebabnya Alkitab berkata bahawa jalan ke syurga ialah jalan yang sempit, bukan? Ramai orang pergi ke jalan yang menuju ke kebinasaan. Namun,
hanya sedikit orang yang pergi ke pintu yang menuju ke kehidupan, kerana jalan itu sempit. Antara 7,7 bilion orang di dunia ini, berapa ramai orang yang hidup akrab dengan Tuhan dalam perjalanan kehidupan mereka? Apabila kita membandingkan bilangan anak-anak Tuhan yang hidup akrab dengan Tuhan dengan 7,7 bilion orang yang seperti pasir di tepi pantai, kita tidak boleh berkata bilangan itu ramai. Namun Yesus berkata kepada kita, "Pergilah dan mengajar segala sesuatu yang telah Kuperintahkan kepadamu dan membimbing mereka untuk melakukannya." Mengapakah kita harus berbuat demikian? Sebabnya adalah hanya dengan begitu, orang dapat menerima keselamatan. Marilah mengenal pasti kejadian yang sama dalam buku Markus bab 16. Buku Markus bab 16, ayat 15. Yesus berkata kepada mereka, "Pergilah ke seluruh dunia dan kabarkanlah berita baik daripada Tuhan kepada seluruh umat manusia." Apakah berita baik itu? Itulah segala hukum dan ketetapan yang telah Yesus ajarkan dan perintahkan kita untuk mengikuti. Dalam erti kata lain, itulah perjanjian baru. Bukan? Kita harus memberitakan ini. Jadi, mengapakah semua manusia harus mendengar berita baik itu? Apabila kita mendengar berita baik dan melakukannya, Tuhan akan menjadi Tuhan kita dan kita akan menjadi umat-Nya dan menerima keselamatan. Marilah melihat ayat 15 sekali lagi. Yesus berkata kepada mereka, "Pergilah ke seluruh dunia dan kabarkanlah berita baik daripada Tuhan kepada seluruh umat manusia. Orang yang percaya dan dibaptis akan apa? Akan selamat. Tetapi orang yang tidak percaya akan apa? Akan dihukum." Oleh sebab ini akan menentukan sama ada seseorang pergi ke syurga atau neraka. Yesus membangunkan kita, berkata, "Mengajar segala sesuatu yang telah Kuperintahkan kepadamu, supaya semua bangsa dapat melakukannya." Ibadah hari Ahad, hari Krismas, hari kesyukuran, penyembahan salib, semua ini bukannya diajar oleh Yesus kepada kita. Marilah mengingatkan diri sendiri bahawa semua perkara ini tidak dapat membimbing kita ke keselamatan. Kita harus memahami melalui Alkitab bahawa orang yang mengikuti perkara-perkara ini tidak dapat hidup akrab dengan Tuhan. Marilah pergi ke buku Yehezkiel, bab 36, ayat 26. "Kamu akan Kuberikan hati yang baru, dan roh yang baru di dalam batinmu, dan Aku akan menjauhkan dari tubuhmu hati yang keras, dan Kuberikan kepadamu hati yang taat. Rohku akan Kuberikan diam di dalam batinmu, dan Aku akan membuat kamu hidup menurut apa? Menurut segala ketetapanku, dan tetap berpegang pada peraturan-peraturanku, dan melakukannya. Dan kamu akan diam di dalam negeri yang telah Kuberikan kepada nenek moyangmu, dan kamu akan menjadi umatku, dan Aku akan menjadi apa? Menjadi Tuhanmu. Aku akan melakukan apa? Aku akan melepaskan kamu dari segala dosa kenajisanmu." Sekarang kita sedang berusaha sedaya upaya untuk menyelamatkan dunia dengan memberitakan Injil di Samaria dan bahkan ke hujung bumi. Dalam erti kata lain, kita sedang menyampaikan ajaran-ajaran Tuhan kepada manusia, kebenaran, cara mematuhinya, dan minda yang betul dalam perjanjian baru mesti diberitakan ke seluruh dunia, supaya semua manusia dapat mengikuti ajaran-ajaran perjanjian baru. Jenis gereja itu ialah gereja yang hidup akrab dengan Tuhan, dan orang di dalam gereja itu ialah orang yang hidup akrab dengan Tuhan. Namun, banyak roh mungkin tidak dapat memahami mesej keselamatan sekarang. Sesetengah mungkin berkata, bila-bila sahaja dia berjumpa dengan saya, dia hanya berkata tentang gereja. Namun, apabila dia mengenang kembali situasi ini dari dunia rohani, dia akan berfikir, dia betul-betul ada banyak kasih sayang. Untuk menyelamatkan roh saya, dia telah banyak berusaha untuk masa yang panjang. Dia berusaha sedaya upaya untuk memberitahu saya apa yang telah Yesus perintahkan kepada kita untuk mengikuti. Akhirnya semua orang akan mengetahuinya. Semua ahli keluarga kita akan mengetahuinya. Semua saudara mara, kawan-kawan, dan kenalan kita akan mengetahuinya. Tuhan menyuruh kita untuk memberitakan jalan ke syurga kepada semua manusia. Apabila manusia mendengar mesej ini, jika mereka tidak menerimanya,
terpulanglah kepada mereka. Kita tidak bertanggung jawab sama ada mereka menerimanya atau tidak. Namun, kita harus memberitahu mereka kebenaran kehidupan yang diberkati dan bernilai. Bukan, kita harus memberitahu manusia supaya mereka dapat kembali ke dalam pangkuan Tuhan. Syurga bukan hanya untuk kita, tetapi untuk semua manusia. Sehingga semua manusia mendapat kegembiraan yang benar, saya meminta semua anak-anak Sion untuk berusaha sedikit lagi untuk memenuhinya. Gereja Tuhan kita hidup akrab dengan Tuhan, dan kita ialah orang yang hidup akrab dengan Tuhan. Semoga Anda mempunyai hari Sabat yang penuh rahmat dan menggembirakan Tuhan. Melalui hari Sabat ini, marilah memahami lebih-lebih lagi kasih sayang Tuhan dan kehendak-Nya. Dengan ini saya tamatkan khotbah hari ini. Terima kasih banyak.